yawng a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shawng nnan shakam ai hku re. Dai ni na nhtoi gaw anhte hpe e hkye hkrang la ai, htani htana asak jaw ya ai Madu Yesu, shi Yerusalem de e lawze kasha jawn let, awng dang ai hkawhkam langai hku rai na shang wa ai, Tsanlun lap nhtoi masat laban rai nga ai re. Grau rai na gaw, Yesu gaw mungkan ga ntsa e jahtum asak hkrung hkawm sa lai wa ai bat mung rai nga ai. Dai ni anhte Tsanlun lap nhtoi masat laban ndai ahkying aten hta, anhte KBC shang wang ting hta mungga langai hku rai na, Karai Kasang a mungga hpe e chyawm myit sawm sumru sa wa ai lam hta, shawng nnan Tsanlun lap nhtoi masat laban byin wa ai lam hpe shawng nnan tsun dan mayu ai. Tsanlun lap ndai nhtoi masat laban byin wa ai lam hpe e yu ai shaloi, dai aten gaw Israela myu sha ni shalai wa ai poi galaw ai ahkying aten rai nga ai. Israela myu sha ni hpe e yu ai shaloi, shanhte hta e makam masham de seng ai poi lamang law law nga ai hta, shanhte yawng n shang lawm n mai ahkyak dik ai poi hta e, ndai shalai wa ai poi mung langai rai nga ai. Ndai hpe e shanhte manu shadan ai, ndai hta e shanhte lu hkra shang lawm ai lam hte seng nna, anhte mu lu ai lam langai gaw, ndai myu sha ni gaw ndai poi hta e shang lawm lu na matu, gara mungdan, gara shara, gara mare kaw rai timung, shanhte du nga ai rai timung, shanhte a myit hta e, shanhte a aprat hta, ngai kalang sha gaw Yerusalem mare kaw e shalai wa ai poi sa lawm lu na matu, shanhte galoi mung myit kaw e ndai hpe makum da nga ga ai. Lu sa ai ni rai yang mung, ndai kaw e shanhte lu hkra sa shang lawm ai lam hpe shanhte galaw ma ai. Ndai shalai wa ai poi ndai hte seng nna yu ai shaloi, nkau mi gaw jau jau ndai poi kaw e shanhte hkum hpe e jasan seng lu na matu, shawng nnan sa du ma ai, shang lawm ma ai lam ni hpe mung anhte shanhte a labau hta mu lu ai. Ndai poi hte seng na yu ai shaloi, ndai poi hpe e sanit ya tup shanhte ndai hpe galaw ma ai. Dai majaw, ndai kaw e Yuda masha ni gaw ndai hpe e grai rai na, manu shadan let masha law law sa shang lawm ai ndai hta e, Madu Yesu gaw dai aten hta lawze hpe jawn rai na, Yerusalem myu kaw e shi shang wa ai. Dai hpe mu ai ni gaw, shanhte a bu hpun palawng ni hpe e, hpun nba ni hpe lam ntsa kaw e nyep ya ai, namhtan hpun ndai lakung ni hpe daw rai na, shanhte lam kaw e nyep ya ai hte, ndai Yesu hpe e shanhte hkap tau ai lam ndai hpe galaw ai. Matut na shanhte gaw, "Hosana, Madu a amying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law," nga nna shanhte marawn nna jahtau ai hte hkap tau ai lam galaw ai. Ndai hta Hosana ngu ai shi a lachyum gaw, anhte hpe ya hkye la rit ngu ai Madu ngu ai lachyum rai nga ai. Dai ni ndai labau ndai lam ni hpe e yu ai shaloi, anhte rau sha rai na, ndai myu sha ni a manu shadan ai lam, shanhte a dai aten na myit masa ni, shanhte mung masa hte seng na shanhte hkrum hkra ai lam ni, ndai lam ni hpe anhte matut na jawm myit sawn sumru sa wa ga. Ndai shanhte a labau hta e ndai lam ni hpe anhte matut na yu ai shaloi, dai aten hta Yuda masha ni hpe up hkang ai wa gaw, grai gumsheng ai Roma asuya rai nga ai ngu ai lam hpe labau hta mu lu ai. Roma ndai asuya, ndai masha ni a lam hpe e anhte yu ai shaloi, Roma masha ni gaw kaji ai aten kaw na shanhte gaw hpyen gasat ai hpyen hpe e shanhte sharin ai lam hpe galaw ai. Matut na 10 ning daram majan pa kaw e sa rai na, shanhte gaw ndai kaw e sa rai na, mahkrum madup ni sa la ai lam hpe galaw ai. Ndai Roma ni gaw dai majaw shanhte hpyen gasat ai kaw shanhte grai ram ai. Gara mungdan gara shara kaw e shanhte ndai hpe sa gasat jang, masha ni hpe shanhte up hkang jang, masha ni gaw hkrit na, masha ni gaw madat na, awng dang na ngu ai, ndai lam ni hpe e shanhte law law jasat hpe e shanhte hkam la lu ai re ai majaw gaw, Roma asuya gaw shanhte a ndai mungkan hpe e up hkang ai lam hpe shaning na na shanhte dai majaw lu galaw ai, lu woi awn lai wa ai, mungkan hta e Roma asuya ngu ai rai jang gaw, grai rai na gumsheng ai hte grai nan mying kaba lai wa sai ngu ai lam hpe ndai kaw e mu lu ai re. Ndai Roma asuya ni gaw, shanhte a ndai up hkang ai ladat gaw amyu myu nga ai. Ndai zingri zingrat ai, jahkrit shama ai, sat nat ai, ndai zawn e nga ai zawn, nkau mi hpe rai jang gaw, ladat amyu myu hku rai na, grai si mani hku rai na, shanhte up hkang ai lam ni hpe mung, ndai asuya ni gaw shanhte jai lang let galaw lai wa sai re. Ndai Roma asuya ni a up hkang ai ladat ni hpe e amyu myu nga ai lam hta, ya ndai Shalai wa ai poi galaw ai aten hta rai timung, Roma ndai asuya gaw, ndai Yuda amyu masha ni shanhte hpe n gumlau gwi na matu, shanhte gaw dai poi galaw na a nhtoi aten ni wa jang, shanhte a gumra ndai hpyen hpung hpe e Yerusalem lam ding yang kaw e shanhte ndai hpe e sin ai, jahkrat da ai, n-gun ni hpe madun nna jahkrit shama ai lam hpe shanhte galaw ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai re. Bai nna Roma masha ni a ndai up hkang ai ndai lam hpe e, Yuda masha ni gaw shaning na na ndai hpe shanhte hkam sha lai wa sai re ai majaw gaw, shanhte hku rai na, shanhte a myit masin kraw lawang kata hta e, dai ni a npu kaw na shanhte hpe shalawt ya lu ai, hkawhkam, shanhte a Yuda mungdan hpe e bai gaw gap ya lu ai, mungdan ningbaw ningla hpe shanhte gaw grai rai na, shanhte myit mada taw nga ai ahkying aten mung re ngu ai lam hpe mung mu mada lu ai. Shanhte a ndai myit mada ai lam gaw, gade ram mi shanhte sharawng ai, myit mada ai ngu ai lam hte seng na, Mahte laika daw kaba 21, daw kaji 1 kaw na 11, Marku laika daw kaba 11, daw kaji 1 kaw na 11, Luka laika daw kaba 19, daw kaji 28 kaw na 40, Yawhan laika daw kaba 12, daw kaji 9 kaw na 16, ndai kabu gara ndai shi laika mali hta e, anhte ndai kaw mu lu ai re. Ndai kaw na, Luka laika daw kaba 19, daw kaji 28 kaw na 40 hta na, ndai mabyin hpe e anhte yu ai shaloi, grau rai na, ndai hpe asan sha rai na, anhte mu mada lu ai lam hpe e, anhte ndai hpe hkam la lu ai. Ndai mabyin hpe e anhte yu ai shaloi, Madu Yesu gaw dai aten hta e shi gaw Yerusalem ndai mare kaw e shi gaw du lung wa ai. Dai nna shanhte tsanlun ndai bum lagaw makau kaw na mare rai nga ai, Bethphage hte Bethani ndai kahtawng du wa ai shaloi, du wa magang ai shaloi, shi gaw sape lahkawng hpe shaga rai na, "Gai, nan lahkawng shawng kaw na mare kaw e nang gawng sa u. Dai mare kaw du ai shaloi, lawze kasha hpe dun da ai hpe nanhte mu na re ai. Dai hpe raw na, nanhte bai dun woi wa rit, dun sa rit," ngu na Yesu gaw shan lahkawng hpe tsun ai. Bai matut na, nan lahkawng hpe masha ni gaw, "Ndai hpe hpa majaw nanhte la mat wa ai?" ngu ai hpe san ai shaloi, "Madu ra ga ai ngu rai na, tsun u," ngu na Yesu gaw shanhte hpe shangun dat ai. Ndai sape lahkawng mung Madu Yesu shangun dat ai hte maren, lawze kasha hpe la wa ai. Ndai lawze kasha hpe e, sape ni gaw shanhte a hpun nba ni hpe e lawze ntsa kaw mara rai na, Yesu hpe e shanhte shajawn la rai nna, Yerusalem mare kaw e shang wa ai rai nga ai re. Yerusalem mare kaw e shang wa shaloi, ndai kaw e masha law law gaw mi na tsun dan sai hte maren, dai mare kaw e du taw nga sai re ai majaw gaw, Madu Yesu gaw Yerusalem myu kaw e du wa sai, ngu ai lam hpe na ai shaloi, masha law law wa Yesu a galaw ai magam bungli, ndai si ai kaw na bai hkrung sharawt la ai lam, shamai shatsai ai lam, shi a mungga ndai lam amyu myu a majaw, Yesu hpe e shanhte n mu yu ai ni gaw law law ndai hpe e mu lu na matu sa rai na shanhte sa yu ai lam hpe mung shanhte galaw ma ai. Dai majaw, dai aten hta e mi Yesu na hpang kaw hkan wa ai masha wunawng wu wa mu, ndai Yerusalem mare kaw nga ai masha ni law law rai mat wa jang, masha grai law mat wa ai lam hpe ndai kaw mu lu ai re. Ndai hpe e matut na anhte yu ai shaloi, Yesu gaw dai tsun rai na shang wa ai shaloi, masha ni gaw Yesu hpe e mi tsun lai wa sai, shanhte a myit masin kraw lawang kata kaw e, shanhte rawng ai lam langai gaw, shanhte a amyu hpe e, ndai mung masa hku rai nna woi awn ai ningbaw ningla hpe e shanhte grai ra sharawng ai aten re ai majaw, Yesu wa lawze sha hpe e Jawn rai nna Yerusalem kaw shang wa ai shaloi, shanhte yawng gaw Madu Yesu hpe e shanhte a hpun nba ni hpe lam ntsa kaw nyep ai lam ni, bai dai makau grup yin kaw nga ai hpun ndai lakung ni hpe e daw rai nna shanhte hkap tau ai lam hpe galaw ai. Bai shanhte gaw matut na Madu Yesu hpe e hkap tau ai lam hta, Madu a amying ningsang hte du sa ai hkawhkam wa gaw a nga ai law, sumsing lamu e ngwipyaw ai hte, tsaw htum ai shara e hpung shingkang rawng u ga law, ngu rai na, shanhte marawn jahtau ai lam hpe galaw ai. Anhte ndai lam ni hpe e yu ai shaloi, masha law law gaw Madu Yesu hpe e shanhte du sa ai lam hpe, shanhte a matu myit mada da ai, shanhte myit da ai hkawhkam hku rai na, shanhte Yesu hpe e hkap tau hkalum la ai lam hpe ndai gaw anhte mu lu ai. Ndai lam ni hta e anhte hpe e tsun ai, chye shangun mayu ai Madu Yesu ndai kaw e lam langai gaw, Madu Yesu gaw ndai lawze hpe e jawn rai na, Yerusalem kaw shi shang wa ai lam gaw, shanhte myit mada ai zawn rai na, hpyen gasat ai ndai hkawhkam zawn n re ai sha, shi gaw simsa ai lam hpe e la sa ai, simsa ai Madu hku rai na, shi du sa ai ngu ai lawze kasha jawn let, shi a ndai kumla hpe madun ai lam rai nga ai. Bai rai na, ndai kaw e anhte matut na mu lu ai lam langai gaw, ndai gaw, lai wa sai aten na myihtoi ga tsun da ai lam dik wa ai lam mung rai nga ai. Zehkaria laika daw kaba 9, daw kaji 9 hta, Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga u. Yerusalem shayi sha e, nachying kabu gara nga u. Yerusalem shayi sha e, garu jahtau mu. Yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai. Shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai, ngu rai na, ndai gaw tsun da ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, ndai Madu Yesu kaja nan dai Yerusalem kaw e masha grai law ai lapran kaw shi du shang wa ai lam gaw, shi gaw hkawhkam re ai, ngu ai hpe madun ai lam langai rai nga ai. Shi a ndai aten na hpe yu ai shaloi, shi a galaw ai magam bungli ni, namik kumla ni amyu myu a majaw, hkinjawng ni, Hparishe ni gaw shi hpe e rim na matu ndai hpe hkyen lajang taw ai, shanhte shana da ai ahkying aten mung re ai. Shi hpe mu ai rai yang, mu ai shara kaw na shanhte hpe sa shana na matu tsun da ai, shana shabra da ai ahkying aten re. Rai timung, Madu Yesu gaw ndai lam ni hpe e shi n hkrit ai sha, shi gaw Yerusalem mare hte e yawng a hpe e simsa ai a Madu hkawhkam langai hku rai na, shi gaw du shang wa sai ngu ai lam hpe ndai mabyin hta anhte hpe tsun da ai lam hpe mu lu ai re. Ndai mabyin hpe yu ai shaloi, dai ni Israela myu sha ni gaw, shanhte hpe e hkye hkrang la na, shanhte hpe dip lu dip sha ai up hkang ai kaw na shalawt ya na, ningbaw ningla hpe shanhte grai ra sharawng ai majaw, ndai hkawhkam hpe e shanhte hpyen du langai hku rai nna, shanhte hkalum hkap tau la ai zawn, dai ni anhte a mabyin, dai ni na ahkying aten hpe anhte yu ai shaloi, anhte a mungdan, anhte a makau grup yin, anhte a ndai makam sham, anhte a wuhpung wuhpawng hta, anhte a dinghku ni hta, tara rap ra ai lam anhte hta e ra taw nga ai ahkying aten mung rai nga ai. Grau rai nna, dai ni, tinang a ndai lu ai laknak n-gun atsam hpe kamhpa rai nna, mara n lu ai masha ni hpe e sat ai lam, rim ai lam, htawng sharawng ai lam, bai rai nna, masha hpe masha hku n mu ai sha, tinang a lawhpa, tinang ndai lu su na hpe sha ndai hpe madung tawn let, up hkang ai kaw na, bai majan a majaw dai ni tsin-yam hkrum ai kaw na lawt lu na matu, Israela myu sha ni gaw, Hosana, ngu nna, anhte hpe hkye la rit Madu, ngu nna, dai ni shanhte ndai hpe e marawn jahtau ai zawn, dai ni anhte mung marawn jahtau ra taw nga ai ahkying aten rai nga ai re. Anhte ndai matut na langai hkrai hku rai na anhte yu ai shaloi rai timung, anhte yawng gaw tara rap ra ai hku rai na, anhte nan ndai hpe shabyin ai ni, ndai tara rap ra ai lam hpe anhte nan jai lang ai ni, tengman rap ra ai hku rai na, asak hkrung hkawm sa ai ni, anhte tai na matu, anhte hpe shaman ya rit law ngu rai na, anhte hpyi nga ra ai ahkying aten rai nga ai re. Dai ni ndai Israela myu sha ni zawn rai na, anhte Madu e, anhte hpe hkye la rit law ngu wa na, anhte ndai hpyi ai lam ndai gaw, lai wa sai ahkying aten hte maren, dai ni anhte mung hpyi ra taw nga ai, hpyi nga taw nga ai lam ni rai nga ai. Madu Yesu gaw dai ni lanat hte hpyen n-gun hte shi ndai hte n re ai sha, tara rap ra ai hte simsa ai hte, shi gaw hkawhkam re ai, du sa ai lam hpe e, gaw gap ai Madu re ai ngu ai lam hpe shi ndai hpe madun ai. Dai hte maren, dai ni ndai Madu Yesu gaw anhte kadai ni yawng hpe n tara ai kaw na sha anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte ni hpe e ndai kaw na sha shalawt ya lu ai Karai n rai nga ai. Anhte a myit masin hkumhkrang wenyi masum hte hpe e hkye hkrang la lu ai, hkye hkrang la ai, Karai ni a Karai, hkawhkam ni a hkawhkam rai nga ai hte maren, dai ni dai zawn e atsam hte hpring ai Karai Kasang hpe, Madu hpe e, dai ni anhte matut na, anhte hpe ya hkye la rit, Madu ngu rai na, anhte galoi mung marawn jahtau let, akyu hpyi let, anhte shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta e, ndai hte anhte hkawm sa ga ngu rai na, mungga hpe ndai ram mi garan kachyan let hpum dim ai hku re. Chyeju kaba sai. Anhte akyu hpyi la ga. Hpung shingkang arawng sadang hte nga yawng nga pra, Hpan Madu, asak Madu, sumsing lamu na zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni na san seng chyoi pra ai, tsanlun lap masat laban, anhte kabu gara let hkam la lu saga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang Wa e, laban online lamang hpe nang Wa shadang sha shang lawm lu ga ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. N ging n dan ai, n hkum n tsup ai, shut hpyit tawt lai yubak mara ni lu ai. Dai yubak mara mahkra hpe mung raw dat ya rit. Anhte shada da shut ai yubak mara ni hpe mung, anhte shada da raw dat ya lu u ga, anhte hpe matsan dum karum ya rit, anhte hpe chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte hta ra ai lam, ra ai lam, Karai Kasang hpe tsun dan let akyu hpyi nga ga yang, anhte hpyi nem ai nsen ni mahkra hpe mung, na ya rit, hkap la na shaman ya rit, Chyoi pra ai Wenyi hta hkum tsup wa lu na chyeju, anhte hpe jahkup tsup shaman ya myit, ngu shawng nnan hpyi nem ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. KBC ginwang buga shagu hta Karai Kasang a magam bungli gun hpai nga ai hpung up, hpung sara, sarama ni hte magam gun kaji kaba yawng a ntsa hta mung ngwipyaw hkam kaja na chyeju jaw ya rit. Shanhte a myit masin hta lai wa sai 2019 ning COVID-19 coronavirus ana zinli byin taw nga ai aten kaw nna, anhte rau sha hpawng de kanawn mazum let, Karai Kasang a magam bungli galaw ai lam hta, anhte n shang lawm lu saga ai, rai timung, hpung woi, hpung up, hpung sara, sarama ni hku nna myit hta n dik ai lam, lam ni nga na re ai, rai timung, Karai Kasang Wa e, ya bai ngwipyaw simsa wa ai aten hta e, anhte yawng sha hpawng de kanawn mazum let, Karai Kasang hpe nawku daw jau kyu hpyi hkam la na lamang, KBC ginwang buga shagu hta na magam gun nga ai hpung woi, hpung up, hpung sara, sarama ni yawng a ntsa hta mung matut na Karai Kasang atsam jaw ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung hta mung, lai wa sai COVID-19 coronavirus ana zinli byin ai a majaw, san tawn da ai chyoi pra ai nawku htingnu hta, hpawng de kanawn mazum let nawku ai lam hpe anhte n lu galaw saga ai. Rai timung, Karai Kasang Wa e, tinang a kun dinghku dum nta hta, buga hpung kaw na anhte hpe matsun madun ai hte maren, dum nta hpe e nawku shara shatai let, nawku daw jau nga ai kun dinghku shagu a ntsa hta mung Karai Kasang Wa shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, nawku daw jau ai hpawng lamang mahkra hpe mung Karai Kasang hkap la na, shaman ya rit, ra ai lam, ra ai lam, Karai Kasang hpe tsun dan ai lam mahkra hta mung, hkum tsup ai chyeju hkam la lu u ga, yawng a ntsa hta chyeju jaw ya rit ngu, kyu ra hpyi nem ga ai. Matut na Karai Kasang Wa e, anhte buga kun dinghku shagu hta, kun dinghku langai hte langai, tinang kung kyang ai, tinang chye chyang ai hta hkan nna, kan bau magam bungli hpe galaw nga ma ai. Magam bungli galaw nga ai kun dinghku shagu a ntsa hta mung, lu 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 sha na, lu bu lu hpun na, ngwipyaw hkam kaja na chyeju jaw ya rit. Kun dinghku hta kashu kasha matu mara ni, Moju, Sunday School ni, jawng kaji kaw na tsang shi du hkra mungkan hpaji sharin ai lam hpe n lu sharin la saga ai, rai timung, mungdan ngwipyaw simsa wa ai aten hta, matut sharin hkam la lu na, matut hpawng de kanawn mazum wa lu na, chyeju, anhte buga hpung masha ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Anhte galaw nga ai shani shagu na kan bau magam bungli a ntsa hta mung, lu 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 sha na, lu bu lu hpun na, ngwipyaw hkam kaja na, chyeju jaw ya rit ngu, kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, ya anhte Bethela buga hta ma shalet jawng hpe mung anhte jahkring da sai. Ya matut nna hpaw hpang wa na ahkying aten ni hta, anhte a kashu kasha ni n sharin la lu ai rai timung, ya hpaw hpang wa ai aten hta atsawm sha sharin hkam la nna, matut jawng lung sa wa na hkrun lam mahkra hta mung Karai Kasang Wa chyeju jaw ya rit, matsan dum karum ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte hpe woi awn nga ai hpung woi, buga hpung na dap kawmati langai hte langai ntsa hta mung, rau sha hpawng de kanawn mazum let, nawku daw jau ai lamang ni hpe san tawn da ai chyoi pra ai nawku htingnu hta, galaw hpang wa na ahkying aten ni hta mung grau nna shakut shaja let, Karai Kasang a mungga hta grau nna chye chyang kunghpan wa hkra, anhte hpe mung hpung woi hpung up ni sharin achyin ya lu ai, machye machyang nyan hpaji n-gun atsam mung hkam la lu u ga, Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni na aten hta, anhte Myen mungdan hta e lai wa sai, 2019 ning, February shata praw 1 a shani, n tara ai, gumshen ai, roi rip ai, dip up ai a majaw, Myen mungdan hta nga ai XYZ, ramma shadi dang sha ni hte mungchying sha ni, kanu kana kahpu kawa ni yawng gaw, anhte a matu shakut shaja let, ap nawng nga sai ni re, shanhte ntsa hta Karai Kasang Wa e shi malum ai chyeju lu la na matu mung, Karai Kasang matsan dum karum ya rit, chyeju jaw ya rit. Shanhte hpe Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju, mauhpa machye machyang nyan hpaji hkam la let, ladat amyu myu shaw let, matut ninghkam, ninghkap ai hta shang lawm lu na chyeju mung, Myen mungdan mungchying sha ni yawng a ntsa hta matut na Karai Kasang Wa shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Dai ninghkap lawm ai hta e nkau mi asak si sum mat wa sai, shanhte ntsa hta mung Karai Kasang matsan dum karum ya rit, chyeju jaw ya rit, ngam nga ai kanu kawa jinghku jingyu ni yawng hta mung, shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, shaman ya rit. Matut na Karai Kasang Wa e, ya ndai magam bungli hta shang lawm gun hpai nga ai ni, asuya magam bungli galaw nga ai ni lam amyu myu a majaw, asuya magam bungli n lu galaw nga sai ni, koi yen mat wa sai ni, magam bungli galaw nga ai ni a ntsa hta mung shi malum ai chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, ndai mung masa mabyin a majaw, htawng rawng bawng dung hkrum ai ni a ntsa hta mung htawng kaw na lawt tawt wa lu na chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, hkala nba hkrum ai ni mung mai tsai wa na chyeju Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mungdan a matu shagu shaja nga ai, mung tsaw, myu tsaw, share shagan ni a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hte shim lu mai lu la na matu, Karai Kasang makawp maga ya rit. Karai Kasang wa e, dai ni hpyen majan hpe bai hpaw hpang wa sai hte maren, shanhte a majan nhpan hta tsap ai aten hta, Karai Kasang kaw na hkala nba, n hkrum n hkra ai sha, Karai Kasang a lamu kasa ga daga bausin makawp maga chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, dai ni na aten hta e, mungdan shadip jahpang ahkaw ahkang hpe hkam la lu na matu, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung myit mada ra sharawng nga ga ai. Dai lam ni mahkra byin tai wa lu na chyeju mung, anhte hpe matsan dum krum ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, ya Myen mungdan hta e magam bungli galaw nga ai ni a ntsa hta mung Karai Kasang matsan dum krum ya rit, ngwipyaw ai simsa ai kabu gara ai hte, mungdan ngwipyaw simsa wa ai ten hta, tinang a man ang ai galaw ra ai magam bungli ni hta matut na galaw gunhpai lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni mungkan Wunpawng rapdaw hte mungkan mungkan kaba ni a tsawra matsan dum ai myit, anhte Myen mungdan kata hta mungchying sha ni hkam la lu nna, ndai madi shadaw karum shingtau ai lam hpe lawan ladan ai hku nna galaw ya lu na chyeju mung, mungdan Wunpawng rapdaw a ntsa hta Karai Kasang kaw na Chyoi Pra Wenyi lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni na laban nawku daw jau ai online lamang hta e, Karai Kasang a mungga ni hpe mung anhte hkam la na re, mungga hpe htawn tsun ya shalai ya na anhte sarama ntsa hta mung, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hte grau na anhte hpung masha ni chye na wa lu na matu, hkai dan, tsun dan lu ai machye machyang nyan hpaji n-gun atsam mung jaw ya rit. Anhte buga hpung masha ni mung, dai mungga hpe na la, hta la, hkan nang hkan sa lu na chyeju mung, anhte ntsa hta matut nna shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu kyu ra hpyi nem ga ai. Karai Kasang wa e, hpawt ni na, bat pru 1 ya shani kaw nna, 6 ya tup hta mung, anhte buga hpung masha ni ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi myit pyaw ai myit simsa ai kabu gara ai hte tawt lawt ai lu nna, 2022 ning ngu ai shaning hta, COVID-19 coronavirus ana zinli mung, anhte hta n du n pru ai sha, tawt lawt ai lu saga ai. Karai Kasang wa e, ya 2021 ning ngu ai shaning hpe mung, ngwipyaw ai simsa ai kabu gara ai hte tawt lawt ai lu nna, 2022 ning ngu ai shaning nnan hte kabu gara hkalum la lu na chyeju mung, anhte buga hpung masha ni yawng a ntsa hta matut na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit ngu, akyu hpyi ai lam hta n chye hpyi n chye tsun ga ai. Anhte hpe tsawra matsan dum ai hte, anhte hta ra ai lam, ra ai lam mahkra hpe hkum tsup hkra chyeju jaw ya lu ai Yesu Hkristu mying hta akyu ra hpyi nem ga ai, sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, mara n rawng ai chyeju tutnawng anhte hpe jaw ya let, tutnawng anhte hpe makawp maga ai nu lahku lam woi nga ai, anhte hpe shaman ya nga ai, bausin n jin ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw ngu ai sharawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai mungga ni hpe na la, grai hpang de sit shang let, rau sha nawku daw jau nga hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, anhte Betara buga hpung masha ji nban yawng hte a ntsa e mung, amyu Wunpawng sha ni yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.